mambaritahon Jesus na diolop-olophon di Jerusalem. Laho mandapothon huta Jerusalem, dung sahat nasida tu sosor Betfage, disuru Jesus ma dua halak siseanna laho tu sosor na di jolo nasida. Didok Jesus, pamintor jumpangan ma nasida sada halode na tambar disi, jala asa diboan sisean i halode i tu Jesus. Didok Jesus, molo adong manungkun sisean i, asa dialusi nasida na ringkot do i di Tuhan i. Alai masa pe sisongon i, asa jumpang do na nihataan ni panurirang i. Dung i laho ma siseanna, jala dipatupa songon na nidok ni Jesus, diboan nasida ma halode i dohot anakna, diampehon ma ulosna tu ginjangna, laos dipahundul ma Jesus tu atasna. Deba sian natorop i, dipahembang ma ulosna tu dalan, na deba nari manalingki angka ranting ni hau, jala dipaseraphon di dalan. Diihuthon natorop i ma Jesus sian uli, jala diolop-olophon, Hosianna di Anak ni Raja Daud, pinasupasu ma na ro marhite goar ni Tuhan i. Dung i bongot ma Jesus tu huta Jerusalem. Tona ni turpuk on tu hita, Jesus patuduhon haserepon ni roha marhite na marsihundul di anak ni halode boban pinaina di na laho bongot tu Jerusalem. Jesus na sangap jala marmulia hundul di halode patuduhon na ro do Ibana manompot angka na lea, na pogos dohot na so mardiha-diha. Jadi hita pe ingkon maniru Tuhan Jesus na serep na roha. Taurupi ma angka donganta na lea, na pogos dohot na so mardiha-diha, marhite unang marlobi-lobi sipanganon. Sapangan na sipanganon i hombar tu haporluanna. Dos na mangurupi nasida ma hita. Taulahon ma i di parngoluan sadari on. Songon i ma jolo barita na uli na sahat di tonga-tonganta. Mauliate. Mauliate ma di anak nami Jonathan Sirait. Mangido hami saotik na i amang tingki ala naeng pasahaton nami ma songon penghargaan berupa sertifikat tu ianakhonta na mengikuti P2A2 dohot Martumba dohot Mewarnai. Untuk yang mewakili Martumba, kami panggilkan satu orang ke depan.